Күөлүү кутуллар көмүс куолас кэрэтик дьиэрэтэн бардаҕына, хайа да бэйэлээх киһи ураты турукка ылларар, сырдык үктэлгэ тахсар тэҥэ сананар буолуохтаах. Биһиги саха дьоно өбүгэ саҕаттан ыллам ырыаны истэрбитин, болҕойон көрөрбүтүн туохтааҕар да ордоробут. Оттон ырыалыын аргыстаспыт киһи бэйэтэ туспа байҕал. Кини олоҕун суола эриэ-дэхси буолбатах, түһүүлээх-тахсыылаах диэн этээччилэр. Оттон мин көрөрбүнэн, кини хас биирдии үктэммит хардыыта бэйэтэ туспа түгэн, хатыламмат көмүс түгэн. Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги уонна биэрии музыкальнай таһаарыытыгар холбоннугут уонна бүгүн киэһэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Александр Ушницкай. Үтүө киһинэн. Александр үтүө киһинэн буолуохтун. Онуттан сандал сааспыт тигинэн тиийэн кэлбитинэн эйиэхэ эҕэрдэ уонна ыҥырыыбытын ылынан биһиэхэ ыалдьыттыы сөбүлэһэн кэлбиккэр улахан махтал буолуохтун. Дьэ онуттан чуо бааччы эн айар үлэҕин сырдатар таһаарыыны бу кэрэ аҥардар күннэрин көрсө тэрийэн эрэбит. Онуттан бу бырааһынньык эйиэхэ эмиэ туспа суолталаах буолуохтаах. Дьэ, оттон хайа да эр киһиэхэ бу кулун тутарҕас күнэ оһуобай күн. Диэххэ наада уонна тойот эргин биһи бу кэрэ аҥардарбытыгар эр дьоннор барбытын суохпутун уран тураммыт, санаабытын уран тураммыт эһиэхэ туох баар эҕэрдэбитин, үтүө санаабытын эһиэхэ тиэрдэбит. Онотон артыыс киһи быһыытынан саамай үлэҥ үгэнэ. Саамай үлэм үгэнэ Дьоттон кэрэ аҥардары эҕэрдэлиибит буолла. Күнү быһа тохтолуох эҕэрдэлиибит. Эрдэттэн саҕалаан олох. Наһаа үчүгэй туспа тыстайан бэлэхтиэххэ. Дьэ уонна эн оҕо сааскар төннүөххэ Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгиттэн төрүттээххин. Уонна бу нэһилиэк, бу үтүө түөлбэ аар-саарга аатырбыт хуорунан биллэр. Онон эн олоххор бу хуор суолтата эмиэ улахан буолуохтаах, бу кэһэрэйдэххэ. Наһаа нарын тойуктаах Найахыбыт сиригэр диэн биһи саха иһэр өксө билэр буолуохтаах. Мин Уус Алдан Найахыта төрөөбүтүм. Онно буоллар бу Найахы хуорун төрүттэспит мин ийэм уоннаҕам буолаллар. Мин бэйэм күн бүгүҥҥэ дылы Найахы хуоругар ыллаһааччыбын. Оччоҕуна төрүттэргиттэн кэлбит эбит дии бу талаан? Аха, оннук буолла. Мин бу аҕам Найахы хуорун солиһа этэ. Бииргэ төрөөбүттэр оччо барыллыгыт? Бииргэ төрөөбүттэр бүттүүн барыллыбыта. Оччоҕуна маннык көрсүһүү иҥин буоллаҕына, туора маннык бэлиэ тэрээһин иҥин буоллаҕына олох сыала кэнсиэр тахсыыһык дии эһиги дьиэ кэргэнтэн сөбүлэс. Бу диэн эттэххэ оннук эми буолан хаалан сөп. Тоҕо этэргин биир күтүөтүм Саха Республикатын норуотунар тыа баар. Юрий Баишев. Дьиэ. Аха, бииргэ төрөөбүт эдьиийим кэргэнэ. Наһаа үчүгэй. Онон кырдьык маннык талааннаах дьоҥҥо талааннаах дьоннор талаһаллар диэн хайдах эрэ этиэххэ баҕарыллар. Онон бу Найахы сириттэн-уотуттан кынат үүннэрэн бу Сахабыт сиригэр сүрдээх улахан үлэни оҥороҥҥун бэйэҥ ааккын оҥордуҥ. Онон үгүс киһи эн ырыаҕы тойуккун истэн сөбүлүүр. Онон бу эн кэнсиэртэргэр толору саалалар даҕаны ону туоһулууллар. Онон бу ырыаһыт буолабын диэн бигэ санаа оҕо эрдэххиттэн баар эбит. Ити туһунан кэпсээр. Мин буоллар олох бу бэйэбин өйдүүрдэхпиттэн тоҕо эрэ ырыаһыт буолуом дии саныыр этим. Бу Найха народнай хорун кытта төрөппүттэрим миигин илдьэ сылдьар бу кыра Очо кулиса кэннигэр улааппытыҥ. Кулиса кэннигэр улааппытым автобуска гастролга илдьэ сылдьар этэ. Тоҕо эбитэ буоллар, ону ыртык өйдүүн уонна дьэ кинилэр били Союз саҕанааҕы ырыалар ылыылар буоллаҕа дии. Ол ырыалар билин даҕаны өйбөр бааллар курдук. Ол иһин мин олох кырырдахпыттан ырыаһыт буолабын диэн баҕа санаалаах. Ити наһаа үчүгэй ырыалары ахтынаасыҥ. Дьэ холобура ханнык ырыалары холобурдаан этиҥ эти? Онтон туох дьиэттэн саҕалыах көһөбүй? Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. Инник так буолуон сөп, эбэтэр холобура Уу, дьэ наһаа элбэх ырыа буоллаҕа дьэ. Ыстаал хайдах хатырыллыбыта? Ыстаал хайдах хатырыллыбыта иһин баппыт. Аа. Свобода у нас такая, на-на-на у нас непростая. Была бы страна девку. Дьэ, наһаа элбэх ырыаны өйдүүбүт. Аны сибилигин барытын өйдүүр кыах суох буолла дии. Уонаттан кырдьык бу ырыалыын аргыстаспыт киһи ыыра киэҥ, уоннаттан суола даҕаны арылхай диэн этээччилэр. Онуттан эн тус олоххор ырыа эмиэ элбэхтэ быыһал абырал буоллаҕа дии. Оттон оннук түгэннэр эмиэ иһин биир бааллар. Тоҕо этэргин оттон Хин хорох дьоннор холору көрүстэххинэ ханна эрэ ким эрэ билэр буолар, ким эрэ аймаҕа буолар, иин дьоннук буолан ханна эрэ туох ыксал түгэнин буолан хааллаҕына үрдээн туһалааччы. Онтон атын идэни баһылыыр игин санаа суоҕа этэ оҕордаххына. Этэбин мин олох оҕордахпиттэн бэйэбин өйдүүрдэхпиттэн хайаан да ырыһыт буолабын диэн этэ. Дьэ онотон ол баҕа санааҥ туолбутунан эйиэхэ эҕэрдэ бастыҥын тиэрдэбин наһаа үчүгэй онотон дьолго диир булаппыт дьэ. Билигин ырыата истиэххэ. Бу сибэккилэр түһүүллэр диэн ырыаны ыллаабытын хас сыл буоллай? Уонтан тахха булу. Гаврил Николаев кэнниттэн дьэ боруолаан көрбүтүм мин. Дьэ истиэххэйиҥ, пожалуйста. Көмүс, көмүс, Алытан төбөрөрүн аллара санньытаннар. Аан дойдуга үгүс абылаҥнах түҥүсэрин тыгынан сайгыйаллар. Сибэккилэр итиллэр, сибэккилэр итиллэр, сибэккилэр итиллэр. Саҥаҕа сэргэни анньалыылар ойурмайын билгэли хамалларын сиргэ дьоллор төрөт биллэр сиксимэҕин тардыаннар нуоҕайатыллалларын Сибэккилэр итиллэр, сибэккилэр итиллэр, сибэккилэр итиллэр. Сибэккилэр итиллэр, сибэккилэр итиллэр, сибэккилэр итиллэр. Көмүс, үрүҥ көмүс, алыы-алытан төбөлөрүн аллара санньытаннар. Аан дойдуга игис-игис, иэрилэр үөскүллэрин итэҕэйэр буоланнар. Сибэккилэр итиллэр, сибэккилэр итиллэр, сибэккилэр итиллэр. Сибэккилэр итиллэр, сибэккилэр итиллэр, сибэккилэр итиллэр. Сибэккилэр Tüller. Александр Ушницкай, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Махтал. Дьанаһаа үчүгэй истэн аастыбыт. Уонна бу ыллыаҥ иннинэ эн Гаврил Николаев аатын ахтан санаан ааспытыҥ. Уонна бу Гаврилы кытта, уонуттан бу Туймаада судаарыстыбаннай вокальнай ансамбл уолаттарын кытта чугас доҕордуулар буоллаххыт дьэ. Ол туһунан баҕасыгын. Ол баар. Мин 2001 сыллаахха апрель 11 чаһыты биригээһим таххыбыта. Үрдээн өйдүүбүн, Туймаада ансамблга киирбитим амаҥнайгыбын. Онно дьэ, дьигэр Гаврил Николаевы кытта урут уруккуттан билсибит. Биһи тоҕоһон алтаҕа бииргэ аттын курсиктар дебит өссө оччолорго. Э, туохха колледжка да? Аха, музыкальный колледжка студенттар дебит оччолортон билсэбит буолла дьэ. Онто кэлбитим онно Гани көрсө түстэ. Дьэ үөрүү көтүү буолла, кэпсэтии буолла онтон сыа баайы уолаттар кытта билсэн Андрей Трубукин, Илья Николаев, Эдуард Баланов ити бары үтүөлээх артыыстар. Ону кытта төкүн бүгүҥҥэ дылы үчүгэй баайдык кэпсэтэбит исэтэбит төһө да ыраах буолларбыт иһин биир бииргэбит Тута биир санааны буллугут. Биир санааны биир команда буолбуппут. Оннуттан кырдьык бэйэ-бэйэҕитин бу сыллар тухары үчүгэйдик билсэн кэллэххит Холура эти уолаттары хайдах упсанан училытыка характеристикалыың этэй, упсанан доҕор быһыытынан хайдахтарый, онотон коллега да быһыытынан. Биирини биир тылын этиэххэ олох эрэллээх доҕоттор этэ. Хайа да балаһыанньа. Кинилэр диэххит. Дьэ онуттан үгүстүк бииргэ гастроллаабыт буолуохтааххыт, Саха сирин барытын кэриэтэ кэрийбиккит буолуо миһэ анаабыр. Төһө улууска сырыттыгыт? Мин бэйэм ааҕарбынан үс түтүөт улуус хаалбыта, хоту улуустар. Оччоҕуна отуттан тахса улууһу. Оттон тахса Орохторго отто хастыы да таппыт. Дьэ хаамай өйдөөн хаалбыт түгэҥҥин кэпсиэҥ дуо? Саамай өйдөөн хаалбыт түгэммит ити Туймаадан саамыга хаҥардыы киирэн бараммыт Муома улууһугар көтөн тиийбиппит. Ону биһигини ким да билбэт иһин буолла, ханаабыт. Тутнук этэ буолла дьиҥэр. Саҥа аҕалаан эрэр дьоннор. Көтөн түстүбүт, ону иллюминатордан көрдөхпө бары таҥастаахтар, дьэ, национальный таҥастаах тураллар, подностаахтар, тоҥ балык строганина эмбэ хайа тойон баар буоллаҕа индээдээбит. Тахсыыппыт ара биһиги көссө тураллар этэ. Дьэ биһин ол хонуугу көрүстүлэр онно гуну соһуйуу бөҕө мүрүү бөҕө. Дьэ ол биир бастакы случай оннук баар. Өйдөөн хаалбыппыт. Дьэ оното өссө даҕаны элбэх түгэннэри бүгүн саныахпыт күндү көрөөччүлэр. Онотон эпиир кэмигэр бэйэҕит санааҕытын суруйуҥ. Биһиги QR кодтаахпыт. Онно бэйэҕит санааҕытын суруйуҥ. Александрга баҕа санааҕытын этиҥ. Онуттан ыраах тэйбэккэҕит биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Уонна биири музыкальнай таһаарыыта Саха телевидениетигэр. Болҕойуҥ, тохтобул. Уонна хаһан, уонна Үтүө киэһэннэн бу кабарыытыгар бигэ туругу баҕарабыт уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр уонна бүгүҥҥү ыалдьыппыт Көмүс куолас Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Александр Ушницкай. Ити көмүс куолас диэн мээнэҕэ эппэтим тоҕо диэтэххэ үгүс киһиник эйигин ааттыыр эбит. Онтон кырдьык эн талааҥҥар, эн дьоҕургар сүгүрүйүү бэлиэтэ буолар булаачы. Ону эн хайдах ылынаҕыный? Мин дьиһэн аабаппын. Арый сэмэйдик эйигин диэн. Тоҕо дьиһэн аабаппын мин. Ханна дьиһэн аабат этим. Оттон бэйэҥ холобур оҥостор дьоннордооххун дуу, холобура доҕотторгуттан? Тут ити мааҕын эппитим курдук Туймаатаҕа киирэн бараммын, холобура мин холобур оҥостубут киһим Гаврил Николаев. Киһи кырдьык талааныгар сүгүрүйэн туран эрэн кини толоруутун олус төһүбүлээн истэр этим. Мин киниттэн наһаа элбэх үөрэммитим Гаврилтан. Онно то кырдьык бу Гаврил Николаев аата үйэлэргэ хаалар биһиги норуоппутугар оннуттан өрүү даҕаны маннык өрө тута сылдьыахтаахпыт дии саныыбын. Уонна кырдьык бу эн ыллыыр куолаһыҥ академическай вокал диэн буолар буоллаҕа дьэ холобура ити музыкальный термиҥҥэ киирэр буоллахха. Оннуга. Дьэ ити туһунан баһаалыста илдьиритэн сэһэргээ эрэ упсанан бу академическай вокал хайдаҕый певческий голос игин диэн упсанан инник терминнэр бааллар дьэ. Ону холобура бэйэҥ куоласкын ханнык-ханнык туохха билиэтин? Академическай ырыа классика буолла дии. Классика это опера, оперный ырыаһыттар. Ону бэйэм высшая школа музыки бүтэрбитим. Онтон биһиэхэ бу хорга ыллыылларыгар даҕаны урут уруккуттан мин дьоннорум постановочный куоластарын постановка тоннук эрэ тоҕо эрэ. Бу дэриэбинэ ырыаһыттар. Айылҕаттан. Айылҕаттан. Эбитэ дуу хайдах туча. Почти барытын академический ыллар. Оннук истэ үөрэнэн хаалбыт булаатпыппын быһылаах. Ол иһин киһи хайдар били оннук айылҕатыгар оннук олорон хаалар ту. Кулгаахпар олорон хаалбыт ту. Оннук бар биир түгэн уонна олортон хайаан даҕаны үөрэх баар булай. Эппитим курдук. Наһаа үчүгэй педагогка түбэһэҕин. Оттон мен холору түбэспитим дии саныыбын. Наһаа үчүгэй педагогка түбэһэммин оттон болдубот чэптээ кини. Ыллыыр куоласкын очоҕуна кини быһаардаҕа дии. Ох мен эрдэттэн билэртим холору мен тенор куоластаахпын үрдүк куоластаахпын диэн буолла дии. Холору миэнэ тенор, онтон баритон кэлэр ортоку куолас, онтон саамаллары фундамент була бас куолас эр дьон. Диапазон диэн бар диэссе. Диапазон эн диапазоҥҥун бэрэбиэккэлээн көрбүтүҥ да. Мин диапазоным кыра буолла. Иккиэн октава да. Ото икки октава диэн наһаа кыра туһуох диэн этиэм этэ. Кырдьык икки октава диэн упсанан биле клавишаны көрөр буоллахха да, биле до, ре, ми, фа, соль, ля, си хэттэн нота бар ди. Уна икки инник диапазон болар булаа ди. Примерно ондук булуха. Дьэ. Онотон бу упсайынан ырыаға киирэр буллахха кырдьык туох буллаа дии араас түгэн буолара буолуо холобура куолас баран да хаалбыт түгэнэ баара буолуо дуу Ох, куолас бараһына хата түтүтүү диэххэ миэхэ уһугата той дэргин чэ арай били ыаддьар түгэҥҥэ күүскэ ыарыйдатымныйан иһин хааллахха били сип иин үөскээн хаалар диэн онно киин бириэмэ ыллыыр көҥүллэммэт көҥүллэммэт диэн онно трамбаланаҕын сибээскээн трамбалатын да Оттон ол оһор дуол кэнниттэн холобура трамбалаабытын кэнниттэн Онтон ол иһин ыллыахтаахын диэн этэбин. Онтон туора кыһалҕа буолла лыылыын оттон эп. Тэрэһин биир отто били дьонно киһи туга хатыырын көстөр буолла. Кырдьык атаан ыллыыр бит туһуга бит. Оттон ити бу идэтийбит ырыаһыттар күөмэйгит олорботуттан сөҕөбүн. Холобура бу бэйэбит баҕаран туран ыллыыр дьоннор үс түөрт ырыаны ыллаатыбыт да бүттэ күөмэйбит баран хаалар. Оттон холобура бу үөрэхтээх ырыаһыттар хайта хатыыгытый туох кистэлэҥ баарый? Итиннэ олортон эппитим курдук үөрэммиппит биһи холобура бу хас эрэ үөрэннэхпит диэн биир. Отон иһдьэлээн киирэр буолла холобура. Уонна уоллар холобура распевка диэн баар. Били по нотам гамманан гамманнан типа самый простой буолла дии. Уонна оттон элбэх биһи холобура экзамеҥҥэ иһин уон произведение ылыан холобура. Хэп онтун наһаа элбэх. Холобура кыччабыт үстүүмүн идэлээх. Ону барыта фортепианонан ылыым. Диапазона да улахана буолуо. Аха, уонна диапазоннаах, уонна барыта бир классиканнан буолла дии. Ону ол чиллиин билэр эбитэ дуу? Биле быччын курдук хаалан хаалар. О, спортсмен, дьэ колака дагы спортсмен курдук этти. Төһөлтөн эрчитиилээх даҕаны, оччонон сибээскин күүстээх буолар. Дьиэ. Аха. Онтон эн ый баһыгар атаҕарыллыы буоллахына кырдьык. Икки ыллаан баран күөмэ битэ хаалар. Оннук буоллаҕа дьэ. Уонна Кырдьык бу айаххын хайдах атарыҥ даҕаны, сирэйгэ хайдах туттан турарыҥ даҕаны эмиэ Ону учуутал учуутал барытын үөрэтэр хэттэнна. Педагогтар үөрэтэллэр бу именно. Маннык Оттон, конечно, гримасничай диэн суохтаахын буолла, барыта правильно. То кыргыбай боска на тура ки кыргыбай хос буолтаах буолла вот. Не. Оттон холобура хас биирдии ырыаһыт сөбүлэс бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, онотон училай тэхэ изюминкалаах буолар. Холобура эйиэхэ хайдаҕый? Билбэтим эбин. Бэйэбин туоратта көрбөтөҕүм билбэппинэ. Туох да диэн этэр кыһам оҕону. Изюминка диэн. Оттон ырыаларга киирэр булаха хайдах ырыалары толороргун сөбүлүүгүн? Миэнэ миэнэ холобура наҕыл бытаан ырыалар. Хэп түргэн ырыаны бииримэ толорбутум дуо? Жан саабылга дьамын ыллаабытым хэп. Онто сольно ыллыырбар буоллар түргэн ырыа диэн хоох холобура. Репертуар бар. Уонна ити мелодистар айбыт ырыаларын үчүгэйдик кичэйэн таларыҥ иһин буолуо. Холура элбэх киһи биэрэ сатыыр буолуо диир. Онтон үксүн буолуох буолла били. Искэр киирэр буоллаҕына мелодиятын истээн хоһоону көрөҕүн, онтон мелодия истэҕин, онтон дьэ тэҥнээн көрөҕүн. Болар холбугун оччоҕуна туора таххан кэлэр буолла. Онтон бу миэнэ эбит диэн хороҕор табыллар хэп. Онтон хороҕор баннык эмиэ түгэн баар дии. Наалыхын баарҕан хэп. Гынан баран эйиэнэ буолбатах. Оннук түгэн бар. Ой, дириһини бай. Дьэ онотон ансамблга ыллааһын уонна бу сольнайды ыллааһын олох атын буоллаҕа дии. Ити ити түгэҥҥэ буола маннык диэхпин сөп. Бу ансамблга киирбит дьону бүттүүн барыларын хайаан да сольно ыллатар этибит. Бары даҕаны оннук гынар этибит. То есть эн солист курдук буоллаан диэн биир. Ансамблга ыллыгынан баран хин биир сольно ыллыахтаахын хайаан да уонна таһымҥа ыллыахтаахын буолла эмиэ хин биир государственный ансамбл буолла. Буоллаҕа дии. Ол иһин чисто бар оннукка талаһар этибит. Ата иһин биир бile куоласкытын иһин тэҥнииллэрэ буолуо дии. Холобура ким эрэ куолаһа аһары күүстээх буолбатах, баҕар ким эрэ куолаһы ыаддьа сылдьара буолуо. Ону буоллар чэ биир албас холобура оператор бар дии. Уонна онтон киһи кулгаахтаах бу. Ону холобура туран эрэҥҥин хин биир бастаан ведущий куолаһын истэҕин. Бу холор солист бастакы куолас диэбит буолла дии. Уонна манна уол кэккэлэ тураллар. 200-400 куолас диэн курдук. Ону бары подстраивайся гынабыт уонна ким да выделяйся гынабыттаах. Курдук биир тэҥник барыахтаах. А так дьиҥэр куоласка хайдыһан турар эпти бурдук. Гынан баран уровеньна маны барта тэбистэх Ким да быга сылдьар уохтаах. Дьэ онотон фальш иин өттүгэр олох биле кулгаахыт чуор буолуохтаах. Наһаа чуор били ыллыы тураннар, о, тохтооҥ эрэ фальш иһилиннэ иинчэчилэрди. Оннук буолар ба. Бэйбэҕитин истэр буоллаххыт ти. Онотон куоласка точо робот курдук үлэлиир бу. Ити өттүгэр. Сороҕор оннук түгэннэр бааллар. Сыспа киһи диэн суохту. Суох, суох буолла хатта. Сыспа киһи суох баалла. Оннук буоллаҕа дии. Дьэ, онотон билигин ырыата истиэххэ диэн этиилээхпин. Бу Валерий Ноев тылларыгар уонна мелодиятыгар Киһи эрэ диэн ааттаах ырыа. Бу ырыа энергигэр хайдах кэлбитэй? Онотон Валерий Ноев айар үлэтин. Биһи итиннэ буолар ити Туймаадан саамы көрүлү дьэнэрэммит Три тенора диэн проект оҥорбут. Серафим Ксафонтов, Николай Рубик буоламмыт Саха театрыгар иккигин сир көрдөрбүппүт. Онтуйбут буоллар туохтан саҕаламмыт эти. Валерий Ноев ырыаларынан альбом оҥорбуппут, 14 ырыатын. Онно мин дьолбор ити ырыа миэхэ тиксибит. Оны күн бүгүҥҥэ диэри тыллар. Оны күн бүгүҥҥэ даттан ыллыаччабын. Оны то оҕор дэхтэн Валерий Ноев ырыатын олох сэргээн истэр буолла. Киһи саха киһи барта истэр буолла. Истибэтэх киһи буолуох буолуохтаах. Онно биһи сөбүлээбит. Дьэ онотон ырыабытын истиэххэйин. Мөһүрэ толбоннаах баттаҕым, Дьолунан мичээрдэ хараҕым, Таптарын сайаҕас бэйэккэҥ, Мин угун уйгурдар буоллулар. Киэрэ, киэрэ, таптах китэҕинэ Орен, киэрэ, киэрэ, таптах китэҕин Эн буоллуҥ сүүнэр сибэкким, сарсыарда сарга сарга. Эн буоллуҥ мин эдэр сүрэҕим, соҕотох сөбүлүүр доҕорум. Киэрэ, киэрэ, таптах китэҕинэ торен. Киэрэ, киэрэ, таптах китэҕин торен. Браво! Александр Ушницкай көмүс дьүрүлгэнэ биһиги бүгүҥҥү биэриибитин киэргэтэр. Уонна тугу ханаан кэллимэ? Аан бастаан оҕо сылдьан Александр Ушницкай диэн ааты тус бэйэм бу Аркадий Алексеев ырыаларынан оҥоһуллубут мюзикл таһаарбыккытчы. 2 аллаах. Ол онно көрбүтүм. 2 аллаахха. Дьэ, ол мюзиклы ханыыр ахтар буоллахха хайдах этэй? Усана ити хайдах төрүттэммитэ ити идиэйэтэ? Ити идиэйэтэ Антон Светлана Павловна киирбитэ руководительбитигэр. Бу Аркадий Михайловичтыын олус чугас дьоннор биир дойдулаахтар буоллаа дии. Аркадий Михайлович ырыатын наһаа элбэх ырыатын ыллыыр этибит. Ону Саха Республикатын үтүөлээх артыската Матрена Владимировна диэн баар этэ. Сөп кинини ыҥыраннар, кэпсэтэннэр, сценарий суруйаннар спектакль оҥорон таһаабыттар. Ити иһинээҕитигэр киирэр булаха хайдах этэй? Сюжетыгар киирэр булаха. Сюжетыгар киирэр булаха бу дэриэбинэ оҕолоро урукку кэм ото ырыаларга олоҕуран булла барыта. Ким ким эрэ кими таптыыр, кини кинини таптаабатча. Тэһин биир оннуктаах буолла дии вот хайдах оннук Эдэр саас. Эдэр саас. Уонна онтон дэриэбинэ олоҕо көстөр этэ буолла. Урукку дэриэбинэ олоҕо. Ферма даже буолуон сөп. Эн туох оруолун оонньоотуҥ этэ? Мин буоллар онно бу диэн эттэххэ романтичный бөҕөтүм. От үрдүгэр тахсан ыллаа да ылла. Онтон эмиэ таптал буолла. Таптал долгунугар сылдьыбыппыт. Лина Кимовалыын биһэн Сүрүн оруол этигиттик. Сүрүн оруол этибит. Дьэ, биһиги салгыы кэпсиэхпит күндү көрөөччүлэрбит. Онон ыраах тэйимэҥ, биһигини бииргэ буолуҥ, сахалыы ырыа-тойук кэрэ дьүрүлгэнэ биһиги уонна биэриибит музыкальнай таһаарыытыгар эһиэхэ эрэ ананар күндү көрөөччүлэрбит. Бу тыстыһа эмиэ. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Уонна биэрии музыкальнай таһаарыыта саха телевидениетигэр. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Александр Ушницкай. Дьэ, сүрдээх элбэх тиэмэлэргэ кэпсэттибит, онуттан билигин эн тус олоххун сырдатыаххын баҕарабын. Мин холобура күн бүгүҥҥэ диэри бу Туймаадаҕа ыллыы сылдьара буолуо дии саныһыдьыбытым. Онуоха эн үс сыл кэриҥэ бэлиэр бу Амма улууһугар олорор эбиккин дии. Ити хайдах инник буолан хаалла дии туһунан баҕаласын сырдатар. Чэ, тус олохпут да кырдык сэгэтэн кэпсиэм. Бу үс сыллааҕыта Аммаҕа көһөн тиийбиппит. Көһөн тиийэммин мин норуот айымньытын дьиэтигэр Федот Потапов аатынан онно хормейстерынан үлэлиирбит. Бэйэҥ санааҕынан? Бэйэм санаабынан. Баҕаран тураммын. Хөп. Манна эмиэ төрүттээх кырачааннамыппыт, ыстаммыппыт, наһаа үчүгэй киһи бар. Үс сааһын туолла. Этэҥҥэ. Ону оҕобун дэриэбинэ улаатыннараарыбын көһөн таххыбыт. Кэргэним дойдута Амма абаҕата. Аммаларга барылары эҕэрдэ. Хормейстерынан үлэлиһи дьабын диэтиҥ да? Хормейстерынан үлэлиһи Үлэҥ хайдах баран иһэр үлэҥ туһунан баҕалса сэһэргээр. Атын холур хибилиҥи туругунан эр дьону хоорун эр дьон хоорун бэлэмниһиччабын уонна ансамблын. Чэ уонна маннык кыра туохтар баалар ча сольнар ыһыттар бааллар оны өссө виалаахпыт. Үлэ көстүү оргуйан олорор эбит. Оннук куттук. Уонна Араас бэстибээллэргэ, конкурстарга кыттар эбиккит Оттон ол обязательный буолла дии. Хайаан да кыттыахтаахпыт. Тугуна баҕа да баар буолла дии. Ситиһиилэр кэлэллэр. Ситиһиилэр кыралаан ото сэмэй да буоллар бааллар аха. Сөп. Холобура биир чэ саама чалка ситиһиибит былырыын ол ВИАбытынан ойдуо бөлөҕүнэн Чурапчыга хаммыт тыыннаах бөлөхтөргө киисэммит бастакы лауреат Өрүү да маннык ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Онон кырдьык бу тыа сиригэр олоруу бэйэтэ туспа кэрэ эйгэ буоллаҕа дии. Бары даҕаны оттон саха дьоно тыаттан төрүттээхпит, чуумпута, үчүгэйэ, айылҕата, кэрэтэ, эбиитин бу Амма сирэ. Онон кып-кыратык да буоллар куоракка төннөр санаа суох этэ да. Кып-кыратык да. Ох. Олох Аммаҕа олорохун баҕараҕын инникитин. А инникитин диэн этэҕин. Инникитин, ата инникигин ыраҥалаан. А инникини, хоҕ инникини ыраҥалаан көрөр икпит. Очоҕуна бүгүҥҥэннэн. Бүгүҥҥэннэн олоробут, Аммаҕа барбыт. Ааха. Сөп. Онотон Аммаҕа култуура духуобуна сайдыыта хайдах бара турар? Толу үчүгэй буоллаҕа дии. Сотору-сотору күрэхтэр буолаллар. Этэбин дьол выезднойдар бааллар. Бэйэбит испитий кэнсиэр буолнай. Самодеятельностар кэнсиэрдэрэ. Оттон уоннаттан биллэр курдук артыыс буолнай кэлэр буоллаачы. Центрга олоробут, бэйэ Аммаҕа барбыт, иннигэнэн үлэ күстүк. Оттон айар киһиэхэ маннык тыа сиригэр олоруу хаайтарыы диэн ханааччылар баар буолуохтарын сөп. Онно туох диэн хоруйдуоҥ этэ? Холобура, хаайтарыы буолбатах да. Онтон эмискэ чэ оннук санаалар киирээччилэр этте. Киһи ороок дьыгылдан наһа баҕарар. Оччо тахсан тахсан алдыйын. Ол хөп буолар. Хөп буолар. Сөп. Дьэ, онотон билигин ырыата истиэххэ эмиэ Валерий Ноев репертуарыттан Кыыс Амма диэн ааттаах ырыа. Бу ырыаннан оттон дьоҥҥор эргэҕэр үтүө санааҕын тиэрдэр буллааҥ дии. Аха, ну курдук. Кэрэ кыыс эйиэхэ тапталым иһин кэпсиэм этэр тыл кэрэтин эгэлгэ бэйэтин Нарынын намчытын эйиэхэ эрэ анаммын сүрэҕим чопчута кыыс Амма. Кэрэ кыыс мин диэки эйэҕэстик эн көрүй, истиҥтэн истиҥник эйэҕин этиҥ. Нарыннык наҕыллык эһэрэ анаҥын сүрэҕим чопчута кыыс Амма. Ахтылған аргыстақ ырғабын ит үйелек тапталы сүрекке Нарыннык наҕыллык үйэлэргэ уста туран сүрэҕим чопчута кыыс Амма. Браво! Кыыс Амма диэн саха норуота бүттүүн таптыыр ырыатын истэн аастыбыт. Уонна маннык ыйытыахпын баҕарабын. Эн тон идэтийбит ырыаһыт быһыытынан, ырыаҕа ырыалыын бу ырыаны аргыс оҥостубут киһи быһыытынан син биир бу кэтээн-манаан көрөрүҥ буолуо. Бу билиҥҥи ырыаһыттары, эдэр көлүөнэни, билиҥҥи муода буолбут хайысхалары туох дьаһаныгыный? Аты мин туох сиэн этиэхпин диэ. Ити бэйэн эппитин курдук мода. Билиҥҥи бу хамсааһын билиҥҥи олох хардыытынан баран иһэр буолуохтаах диэн. Ол иһин инник ырыалар бааллар. То баар буолуохтаахтар даҕаны хэп диэ. Тойдаргин наһаа элбэх киһи бар, оччо же истээччи бар. Хэп холобура бу хайдахтаах тырыһыт киһини ханнык тырыһыты холобура любой ырыһыты. Хэп син биир истээччилээх буолар. Һэн биир истээччилээх буолар. Биир истээччилээх буоллаххына эн биир бу ситиһиилээххин диэн этээччилэр. Тонну курдук ол этебин син биир ким эрэ ин биир ким эрэ ырыаны сөбүлээн истэр буолар. Мин ханыхпын. Оттон тус бэйэҥ хайдах ырыалары истэргин сөбүлүүгүнүй? Мин араас ырыаны барыта истэбин. Хэп, холобура били кулгаахпар шөдөкөтөр буоллаҕына, мелодичнай буоллаҕына, тыла үчүгэй буоллаҕына, омуктуу буолан сахалыы, нууччалыы миэхэ холобура Төсөҕүнэ маннык гыныахха. Саамай бу бүтэһик истибит ырыаҥ. Бу манна кэлэн иһэн дуу, хайдах дууһаҕар олорбут, билигин олох өйгүттэн арахпат ырыа. Дууһаҕар олорбут, өйбүттэн арахпат ырыа. Чэ, дууһаҕар олорбут диэн буолбакка өйгүттэн арахпат. Өйбүттэн арахпат. Мен олох маннык диэтэхпинэ радионы истибэппин. Ээ, бэйэҥ туспа плейлистааххын. Аха. Мин бэйэм этэбин де талан ыламмын истэбин бэйэм. Били радионы радио холор бартан подряд орооҕо буолбат. Оны мин булар эм биир бу киһи бу киһи емир оннук бэйэм талан выбор. Наһаа үчүгэй. Махтал. Дьэ, биһиги көрсүөхпүт, күндү көрөөччүлэрбит, ыраах тэйимэҥ, кылгас угуйга бардыбыт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Күөрэгэйим күөх халлааҥҥа дьулуура буолуо дуо кылбаҥырас кырдалларга кыталыгым ыллыыр дуу Кысырата кыскала алас умар иллэр сырдык тастыы оҕуруолу мин сүрэхпэр кутуллар Сааскы сүүрүк сырдык уута чурулуура буолуо дуу саҥа тыллар күөх мутукча сулунура буолуо дуу Кысырата кыскуала Күн чаҕын нарын кыра лыҥкыныра Кисырата кыспала аласунор иллэр сырдык тастыы оҕуруолу мин сүрэхпэр тутуллар Кыыс ырыата кыыс куола алаас кумар иллэр сырдык тастыы оҕуруолу мин сүрэхпэр тутуллар Мин сүрэхпэр кутуллар. Браво! Кыыс ырыата диэн аттаах ырыаны истэн аастыбыт. Бүөтүр Тубурукап тылларыгар Аркадий Алексеев мелодиятыгар. Оннуттан бэлиэтээн этэр буоллахха, бу барыта тыыннаах толоруу буолар. Онон дьэ сүтүгүл махтаныаххайыҥ Александрга. Наһаа үчүгэй истэргэ. Дьэ, үгүс киһи ыйытар буолуохтаах эйигиттэн. Хаһан кэнсиэртиигин диэн? Инни диэн толкуйдар бааллар. Ону кыратык сэгэтэн этиэхпин сөп. Мантан күһүн толкуйдуһуччубун олоххо киллэриэхпин баҕарабын. Олоххо киирэригэр баҕарабыт. Оннуга. Онотон бу иннинэ хаста кэнсиэртээбиккиний? Мин иккитэ кэнсиэр оҥорбутум, только кыра залларга оҥорбутум. Ээ, улахан залга оҥоро илик эбит. Улахан залга оҥорор иликпин. Тоҕо? Билбэтим. Туох да диэн онно этэр кыаҕым суох. Дьэ, баҕар кэмэ кэлэрэ буолуо күһүн. Буолуон сөп. Дэ кэрэ барыта кэмнээх буолла дьуот да. Дьэ олох эппит. Оннук ээ. Олох диэн кырдьык сүрдээх интэриэһинэй, бэйэтэ кэмнээх кэрдиистээх. Онуттан бу кэпсэтиигэ эйигин көрө олороммун хайдах эрэ туох дии санаатым. Сүрдээх сэмэй, сахалыы ис киирбэх, олох бile эппиккэ дылы чопчу этэр эбиккин барытын. Онуттан эйиэхэ элбэх да киһи диэн этэрэ буолуо, кырдьык бу эр киһилии биир тыллаах, биир санаалаах киһи диэн. Онуттан кырдьык бу аныгы кэмҥэ күүстээх санааланыы, бу дьиэ кэргэҥҥэ бэриниилээх буолуу, онуттан бу олоххо тирэхтээх буолуу улахан оруоллаах буоллаҕа. Холобура билигин олохпут сүрдээх сүпсүлгэннээх, холобура бэйэҕин хайдах бу санааҕын тута сылдьаҕын, холобура харгыстары хайдах туоруугуну эйиэхэ туох кистэлэҥ баарый онно? Инна улахан кистэлэҥ суох. Тон хассы да тура турабын туох диэххэ нууччалыы настройкаланабын. Бүгүн күн үчүгэйдик ааһыахтаах, бүгүн мин үчүгэйдик үлэлиэхтээхпин, бэйэбин көрдөрүөхтээхпин, таһыччы үлэлиэхтээхпин диэн. Ону кыаллаатыбын. Оттон бэйэҕин хайдах киһибин диэн сыаналаннаҕыный? Холобура, уйан дуу, арыы? Оттон мин кэмигэр уйан буолуохпун сөп аха. Хороҕор наһаа кытаанах буолуохпун эмиэ. Били человек настроение диэххэ эмиэ хороҕор. Гынан баран үгүнэ аһарынабын барда. Оттон дьиэ кэргэҥҥэр хайдаҕый холобура оҕону иитиигэ? Оҕону иитиигэ таптал был. Кинини көрө-көрө киһи таптыан эрэ баҕарар. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй дии. Онотон бу иитиигэ холобура хорохтор арыый туох тириитикэ этэбит дииллэр. Кытаанах буолуу тириитин арыый били наһаа тахтаппакка, чалаппакка, най ыыппакка диэн Оттон туох ханаалаах. Оннук буола сатыгын хэп. Отто сүттүбүтүн син биир атахтата сир буола. Хайдах да кытаанах буолбакка. Аҕа диэн оннук Оннук буолар. Аҕа оҕотун сүрэҕин тэҥэ. Оннук. Тутар. Онотон бу ийэ суолтата эн олоххор хайдаҕый холура ийэҥ туһунан? Ийэм туһунан ийэбин олус күүскэ ахтабын. Баппыта унаҕас сылаахха Олус ахтабына. Кыдьык бу аан дойду аанньалла буллаҕа Маннык курдук. Уонна кырдьык маннык курдук. киэҥ көҕүстээх, күүстээх анаалаах, күүстээх куоластаах, айылҕаттан айдарыылаах ырыаһыты төрөппүтүгэр, күн сирин көрдөрбүтүгэр киниэхэ махталбытын тиэрдэбит. Дьэ, онтон инники былааннаргын кыратык сырдата түстиэхпин баҕарабын. Инники былааннарбытын дьэ. Инники былааннарга тэтэппитин курдук күүскэ үлэлиэххэ наада иһин биир саҥаттааһыҥҥа ырыа көрдүүбүн холобура. Тол бэйэбэр да наада уонна оттон ити эттим дьэ бөлөхтөр бааллар, ансамбллар бааллар. Уонна биирдиилэн ырыаттар эмиэ бааллар. Иннэ барыларыгар сабыс-саҥа материал наада. Санаабытыҥ сатаннын, толкуйдаабытыҥ туоллун, туппутун тубустун, уоннаттан баҕарбытыҥ барҕара турдун диэн баҕа санаалаах, кэрэҥ ардары эҕэрдэлээн тураммыт бука бары ийэлэргэ ийэҕэ махтал диэн ааттаах ырыаны истэн ааһыахха диэн. Бука диэн көрдөһөбүн. Баһаалыста. Ийэҕэ бу сиргэ кэрэттэн кэрэтэ сүрэҕин сорҕото төрөппүт оҕото ийэ бар бу сиргэ аан дойду манньала ананын киниэхэ барыбыт махтала Бу күҥҥэ күндүттэн күндүтэ биигэтэр биигэ күн күбэйиэтэ ийэ бар бу сиргэ аан дойду манньала анан киниэхэ барыбыт махтала. Бу сиргэ төрөппүт бу күнү көрдөрбүт биһиэхэ ийэбит күн тэҥэ киһибит ийэ бар бу сиргэ аан дойду манньалаан киниэхэ барыбыт махтала ийэ бар бу сиргэ аан дойду манньалаан киниэхэ барыбыт махтала аан киниэхэ Барыбыт махтала. Браво! Александр Ушницкай. Дьэ онуттан ис сүрэхтэн махтанан тураммыт биһиги бу уонна биэрии бука бары редакциятын аатыттан Маннык курдук сэмэй бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕаран туран. Бу миэхэ да. Дьэ, онуттан бу эмиэ биһиги редакциябыт аатыттан. Махтанабын. Онуттан түгэнинэн туһанан биир дойдулаахтаргар, көрөөччүлэргэр тугу баҕарык этэй? Биир дойдулаахтарбар, Амма олохтоохторугар барыгытыгар бу сааскы маҥнайгы бырааһынньыгынан итистиҥ ардабын тиэрдиэхпин баарабын чуолаан чорботон туран кэрэ аҥардарга күн күбэйилэргэ бэлэргэ биһи төрөппүттэрбитигэр биһигитин олус күүскэ таптыыбыт таптаан тапталлаах буолуҥ бэйэтин харыстаныҥ Александра Сүтүгүл махтанабын бүгүн биһиэхэ. ыалдьыттаан ааспыккар. Онотон кырдьык хас биирдии киһи ырыалыын аргыстастаҕына, ырыаны аргыс оҥостон бу олоҕун суолун эрэллээхтик тэлэр диэн этээччилэр. Онон эн олоҕуҥ суола өрүү арылхай, чаҕылхай буоллун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Баҕа санааҥ барыта бу олоххо киирдин. Онон ситиһиилэри баҕарабыт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ. Син иккистээн кэлбэккин Кэлин кэлэн ситэрбэккин Бу дойдуга эргийбэккин Этиэн да тиллибэккин.